xwb xwb na ob tug no. Ob tug peb tos ntev tshaj plaws ces yog tus ob tug no na. Cia siab saib ho nrau zoo cas. Kev nais hnub uas txuas tau kub tshiab coj sim saib nws puas swm na. Nrau kiag. Kev nais kuj tsis li kiag. Kev nais tawv tiag tiag. Kev nais tawv tiag tiag. Nplej plai kub thiab. Kev nais kuj tau muaj yeej kiag li no, kuj tsis tau raug ib ce tseem ceeb li cas thiab. Kuj yog tias nrau txhuam me ntsis me ntsis thiab xwb. Kev nais mas tawv tiag tiag na, tus peb tos saib tau ib hnub tim tshav kub no ces zoo npaum no na, txaij npaum no na. Tsis do dig kiag, tsis do dig, tus kub no ib nyuag ntev zog nws tsis tau swm na. Zoo siab na, zoo siab tseem muaj tej tus nyuj zoo no coj tso no peb saib thiab. Zoo siab ua rau nej cov tswv uas sib loj thiab tseem tso kub nyuj no peb tau saib thiab na. Nrau tsis raug luaj na. Nrau zoo npaum no na, tus nyuj kev nais ib txwm muaj kub nrov npe los na. Zoo nraug tiag tiag li na, tiam sis tus kub ib nyuag ntev zog ces nws tsis tau swm na. Ib nyuag tshav kub zog lawm. Zoo siab ob tug tswv siab loj tso kub no rau peb pom, thiaj li qab siab mus tsev na.